Pak sebelah ini saya bantuin sama orang ini bisa, tapi setelah itu motornya jadi ngebul begini, kenapa ya? Apa pun bawa dulu sini. Ada pusing banget nih. Bon Bon gitu. banyak. Sama yang ini yang kedua nih. Ini kedua ya. Nah, ini sebalikin lagi. Terus ya pada dia bilang gini, bang katanya kalau yang ngebul itu sebab sebelumnya saya udah ngomong gitu. Kalau udah panas memang agak ngebul,